telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens sobre irregularidade ne'ebé akontese durante períodu kampaña eleitorál, no mós notísia sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Durante kampaña, PDHJ, KAK no CNE deteta partidu polítiku sira halo violasaun ba direitus umanus i kriminaliza patrimóniu Estadu no viola oráriu. Kalendáriu kampaña ne'ebé mak Provedór PDHJ Silvério Pinto Batista hateten, relatóriu ne'e rezultadu husi observasaun durante semana ida, hahú husi kampaña iha loron 10 to'o loron 13 fulan Abríl tinan ne'e. Tanba ne'e, PDHJ husu ba partidu polítiku sira atu labele viola regras ne'ebé vigora. Iha funsionáriu públiku mak envolve iha durante prosesu kampaña. Ida-ne'e envolve wainhira iha kampaña husi partidu Fretilin, ne'e iha loron 11 de abril, iha oras 1 hora meiudia. Iha mós wainhira kampaña husi koligasaun MDN, ne'e iha dia 12. Iha mós Partidu Demokrátiku, kampaña iha dia 12, ne'e mós iha partisipasaun, envolvimentu funsionárius públikus sira. No mós iha dia 13, ne'e wainhira kuandu kampaña Partidu Fretilin, iha mós funsionáriu públiku balu envolve. Rezultadu monitorizasaun hatudu mós, iha partidu balu sei uza patrimóniu ka kareta Estadu no kareta no motorizada Estadu nian iha atividades de kampaña. Ida-ne'e ami hetan husi Partidu Fretilin, wainhira sira hala'o kampaña iha dia 10. Partidu Fretilin nafatin hala'o kampaña iha dia 11, no Partidu Fretilin hala'o kampaña iha dia 13. Ida-ne'e ami hetan iha munisípiu Manatuto, Dili, Dili liuliu iha Dom Aleixo, iha Ermera, liuliu Hatulia, no iha Ainaro. Vise-Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, Duarte Tilman, aprezenta mós katak, durante kampaña eleitorál, CNE identifika irregularidade balun, hanesan violasaun oráriu kampaña. Ita hotu akompaña atividade kampaña ne'ebé tama iha períodu eleisaun antesipada nian. Deteta duni irregularidades i violasoens regras eleisaun ninian maka provedór aprezenta daudaun ne'e. Komisaun Nasionál de Eleisoens halo komunikasaun ho Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba violasaun sira ne'ebé maka preenxe rekizitus krime ninian. Nune'e mós Diretór Prevensaun Komisaun Antikorrupsaun, Rosário de Araújo, afirma, durante monitorizasaun kampaña eleitorál, KAK deteta irregularidade iha munisípiu lubuk ida, liuliu iha ema balun kriminaliza patrimóniu Estadu ba interese partidu. KAK deteta nafatin. Maibé irregularidade sira akontese nafatin. Liuliu iha patrimóniu Estadu sira-nian, iha nivel funsionáriu públiku sira ne'ebé hanesan profisionais ba Estadu ida-ne'e atu ezerse knaar hodi hatutan liman-rohan Estadu ida-ne'e atu hadi'a povu nia moris di'ak, maibé utiliza fali sasán Estadu nian ba ninia interese. Ida-ne'e aas. Partisipa iha konferénsia ne'e Vise-Prezidente CNE, Diretór Prevensaun KAK, Koordenadór Ekipa Monitorizasaun Komisaun Nasionál ba Labarik, no mós funsionáriu PDHJ. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, Alcino Beriz, hateten partidu polítiku sira kumpre ona kalendáriu kampaña, maibé CNE hakerek ona karta atu fó atensaun ba partidu sira ne'ebé insulta malu. Dezde inísiu kampaña eleitorál to'o ohin loron, partidu polítiku sira kumpre duni kalendáriu no koopera ho supervizaun CNE nian iha baze, inklui seguransa, observadór sira, entidades oioin, hanesan PDHJ no Komisaun Funsaun Públika. Tanba ne'e, tuir CNE nia haree katak prosesu kampaña liuliu obediénsia ba oráriu la'o ho di'ak. Aleinde ne'e, CNE mós prepara ona karta hodi haruka ba partidu polítiku sira atu bele bolu atensaun tanba partidu balun insulta malu durante kampaña. Haruka ba hotu, entidades hotu. Haruka ba partidus polítikus sira. Ba duni, líderes partidus polítikus sira ne'e durante ami akompaña hatuun malu ne'e. Husi parte AMP no Partidu Fretilin. CC mós ba partidu sira seluk, karta ne'e prepara hela. Ami fó hatene ba sira. Mas também ami fó koñesimentu ba seluk mós. Hanesan entidade órgaun soberanu sira hotu, ba sosiedade sivíl sira. Hanesan igreja, ho entidade sira seluk para atu akompaña kona-ba prosesu ne'ebé mak la'o hela ne'e. Ha'u hanoin ema hotu-hotu ne'e preokupa, ema hotu-hotu hakarak dehan. Tanba ne'e ho maneira sira-ne'e atu bele dada fali sira tama iha konjuntura ne'ebé merese, atu bele bainhira sira fahe sira-nia vizaun ka no misaun ne'ebé mak sira atu hala'o, fahe duni pertinente, i ema sira atu konkorre, mós sente à vontade atu bele partisipa. Tanba ita-nia dinámiku polítika mak hanesan ne'e, demokrasia ita-nia mak ezije hanesan ne'e. Antes ne'e, iha loron kampaña dahuluk, Provedoria dos Direitos Humanos rejista kazu violasaun balun, liuliu Partidu Demokrátiku, ne'ebé envolve labarik iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Francisca Magno, Jaime dos Santos, GMN. Primeiru-Ministru Mari Alkatiri deklara, durante kampaña eleitorál, funsionamentu mákina Estadu kontinua la'o normál. Lia hirak-ne'e Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hato'o hodi responde informasaun ne'ebé hateten durante kampaña eleitorál funsionamentu mákina Estadu la normál. Mari Alkatiri mós klarifika ba públiku katak, nia la hatama karta lisensa ba Komisaun Funsaun Públika atu hala'o kampaña eleitorál, tanba nia la'ós funsionáriu públiku. La iha falla funsionamentu do governu. Tanba ha'u primeiru-ministru nafatin, ha'u semana ida, pelumenus loron ida, loron rua ha'u iha Dili, mas bainhira ha'u iha munisípiu mós ha'u funsiona nafatin. Sé mak dehan governu la la'o? Ita-boot mak dehan? Hã? Sé mak até agora la simu saláriu? Veteranu ida ne'ebé mak la simu osan? Sé mak dehan? Eletrisidade iha ka la iha? Bee moos la iha ne'e tanba governu uluk nian. Entretantu, antes atu tama ba kampaña eleitorál, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri informa ona ba Prezidente Repúblika katak, durante kampaña eleitorál, nia sei mantein nafatin ninia kargu hanesan Primeiru-Ministru hodi lidera sétimu governu. Albito Alves, Tito Lívio, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, apela ba veteranu sira atu labele preokupa ho linguajen insulta entre líder sira iha períodu kampaña. Líder másimu Forsa Armada Lere Anan Timur fó sai apelu ne'e, tanba tuir nia linguajen insulta malu entre líder polítiku sira iha períodu kampaña ne'e problema líder sira-nian. Tanba ne'e nia husu ba veteranu sira tenke kontinua nafatin dixiplina, hodi hatudu respeitu ba líder sira hotu. Lere esplika, maske lideransa sira iha diferensa ideias iha kampaña, maibé sira iha interese nasionál atu hadi'a povu nia moris. Ba veteranu sira hotu, husi ohin loron ita hotu-hotu akompaña katak, ita-nia maun sira-nia linguajen ne'e, ema be la eskola mós, ita dehan katak sira nota, sira komesa xoke malu. Sira dehan katak balu maka bá halo liu, balu la halo liu, buat sira-ne'e hotu ne'e. Husik sira na'in-haat lima ne'e, sira husik diskute entre sira bá. Ne'e tanba ita dehan katak interese nasionál. Interese nasionál la'ós atu halo estrada ida ka, ou dada bee moos ba populasaun nia uma. Ne'e mós, ne'e la'ós interese nasionál. Ne'e nesesidades imediatus, direitu povu nian ke tenke hetan. Ne'e labele nega. Ne'e la presiza sira na'in-haat lima ne'e hotu-hotu konsensu para dada bee ida. Porque ema bee la iha ne'e buat ida ke konkreta. Konkreta ke bee la iha. Maibé interese nasionál, liuliu kestaun mais estratéjiku. Fronteira marítima, ita-nia rikusoin ne'ebé ke ne'ebá ne'e. ita-nia líder sira-ne'e tenke iha konsensu. Konsensu nasionál. Senão, se agora mak hanesan ne'e nafatin, ita dehan katak dezafius barak ne'ebé ke agora mai daudaun, liuliu ba kona-ba interese nasionál ida-ne'e, kuandu la iha konsensu, aban-bainrua sei mosu problema ba ita. Durante períodu kampaña, lideransa nasionál sira hetan seguransa espesiál husi Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Nasionál Timor-Leste. Isaías Fernandes, Tito Lívio, GMN. Komisaun Nasionál Direitu Labarik husu inan-aman labele lori labarik tuir kampaña eleitorál, tanba fó impaktu ba sira-nia edukasaun fízika. Envolvimentu labarik iha atividade komísiu sira. Maski la relata detalle kona-ba númeru violasaun direitu umanus, maibé durante observasaun Komisaun Nasionál Direitu Labarik rejista partidu polítiku balun envolve labarik iha kampaña eleitorál. Tanba ne'e, autoridade Komisaun Nasionál Direitu Labarik apela ba inan-aman sira iha Timor laran tomak atu labele lori labarik sira partisipa iha kampaña eleitorál. KNDL husu mós ba autoridade lokál no kuadru polítiku iha munisípiu halo prevensaun sedu atu labele envolve labarik iha kampaña eleitorál. Tanba dadus Komisaun Nasionál Direitu Labarik hatudu katak kampaña ba eleisaun antesipada la diferente ho kampaña eleisaun parlamentár iha tinan 2017, ne'ebé númeru envolvimentu labarik aas. Koordenadór ekipa monitorizasaun, Cipriano das Neves, hato'o pedidu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Salaun Provedoria dos Direitus Umanus, Caicoli, Dili. Envolvimentu labarik iha atividade komísiu sira kontinua sa'e, loron ba loron sa'e. I iha ami-nia observasaun, ami koko halo entrevista badak ho labarik sira ne'ebé maka hola parte iha kampaña hirak ne'e. Depende labarik sira-ne'e. Hanesan ohin provedór dehan katak se labarik sira ne'ebé maka hatais atributu partidu, ne'e bainhira ami husu sira, ami mai ho ami-nia apá, ami mai ho ami-nia amá, i ami mai ho ami-nia biin, ami mai ho ami-nia maun. Balu mós resposta dehan, ami mai tanba ami sai tiha ona eskola. Tanba atividade kampaña balu halo iha tuku 3 liu. Iha balu sira la bá eskola, hanesan ohin katak ami la bá eskola tanba ohin kampaña i ami hakarak mai haree Alda, i ami hakarak mai haree Gerson. Ba labarik sira ne'ebé maka la uza atributu, sira ami mai mesak, tanba ami rona ema nadodon, ami haree ema nadodon, ami haree múzika lian maka'as. I durante ne'e ami haree de'it Alda ho Gerson husi televizaun, mas agora ami foin haree direta, afinál Alda mak ne'e, afinál Gerson mak ne'e. Ne'ebé, husi entrevista sira-ne'e ami komisaun halo ami-nia konkluzaun ida katak atividade kampaña sira ne'ebé maka la'o daudaun iha Timor ne'e la diferente dook ho konsertu múzika. Konsertu múzika. Entaun, atrai labarik barbarak. Kona-ba númeru la detalle ba kazu envolvimentu labarik iha kampaña partidu polítiku, Komisaun Nasionál Direitu Labarik sei anunsia ka públika depois de eleisaun. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste aluga kareta hamutuk 59 hodi apoiu operasaun ba atividade antes no depois de eleisaun antesipada. Kareta hirak ne'e oras ne'e daudaun para iha kuartél PNTL Dili, hodi prepara ba halo kolokasaun ba unidade polísia sira ba Komandu PNTL munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno. Komandante Administrasaun PNTL Superintendente Xefe Mateus Fernandes hateten, Komandu Jerál distribui ona kareta 47 ba Komandu PNTL munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, maibé kareta hirak ne'e la sufisiente. Tanba ne'e Komandu Jerál PNTL aluga tan kareta 12, hodi reforsa atividade operasaun iha postu administrativu to'o suku iha territóriu tomak. Kareta sei barak, ita presiza barak. I primeiru, ami aluga uluk 47, mas depois fahe la to'o. Tanba ita hotu hatene, Polísia Nasionál Timor-Leste ninia ema to'o subdistritu, até suku. Portantu, sira-ne'e presiza apoiu. La iha apoiu, Mezmu nune'e, PNTL ninia hanoin maka ne'e, mezmu apoiu ne'ebé mak ami iha ne'e mínimu, maibé servisu Polísia Nasionál Timor-Leste la'o iha territóriu la'o ho di'ak. La, ami la sente katak apoiu ne'ebé menus ne'e sai hanesan obstákulu ba ami. Ne'e la sai polísia nia hanoin. Polísia preparadu, kualkér tempu, mezmu ho apoiu mínimu, kontinua halo sira-nia servisu ho di'ak. Sin, ba agora daudaun ne'ebé para ne'e hamutuk hira? Bom, agora daudaun, ami sei presiza tan 30, mas la to'o, ne'ebé hanesan númeru ita-boot sira hatene, foin mak 12. Ami presiza tan kareta barak liután, mas hetan mak ida-ne'e, tanba Dili laran hanesan ohin ha'u dehan, ema hotu-hotu aluga. Kareta hirak ne'e aluga no sei selu uza orsamentu Estadu, maibé Komandante Administrasaun PNTL Xefe Mateus Fernandes hateten, la sita montante orsamentu, tanba tuir nia ne'e kestaun tékniku aprovizionamentu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste identifika fatin risku ba konflitu hamutuk 27, no oras ne'e daudaun monta ona postu seguransa hodi asegura eleisaun antesipada. Komandu F-FDTL simu despaxu polítika husi governu liuhusi Ministru Defeza no Seguransa, hodi hatún Forsa Armada ne'ebé tenke espalla, la'ós atu halo atuasaun, maibé atu antesipa karik akontese situasaun ruma, bele apoiu PNTL. Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Filomeno Paixão, liuhusi konferénsia imprensa iha Kuartél Jenerál F-FDTL, Fatuhada, Dili. Ami simu diretiva polítika. Diretiva polítika husi governu nian mai liuhusi sira Ministru Defeza i Seguransa, hatún mai husi Jerál SEMF, hatete dehan Forsa Defeza tenke espalla uitoan para la'ós para atu atua. Maibé keta governu dehan presiza karik, polísia keta labele atu rezolve situasaun ruma, mosu krize boot ruma. Polísia fó hatene fali ba governu, señór ministru fali, fó hatene foun fali, dehan forsa tenke ajuda. Ne'ebé ami la'ós sai bá dehan atu atua kedas, lae. Sai bá, koloka iha pontu sira ne'ebé ami J2, ami-nia informasaun, identifika katak iha ameasa, iha risku, iha fatin determinadu, hanesan ha'u dehan imi uluk, agora uluk iha 19, eleições passadas, agora iha 19, agora iha 27, ne'e? Prontu, iha ne'e xefe operasoens hatete, komandante, xefe Estadu-Maiór Konjuntu hatete dehan iha 27 postus ke ita koloka agora, iha fatin ne'ebé ita haree katak nesesáriu para depois fó apoiu ou akude ba iha governu ho Estadu. Governu lae, governu de'it labele manda FDTL. Estadu hatún orden para FDTL bele la'o ka lae. Bele book an ka la book para rezolve situasaun ruma. Iha eleisaun parlamentár tinan 2017, F-FDTL identifika fatin risku ba konflitu iha territóriu tomak hamutuk 19. No iha eleisaun antesipada tinan ne'e, F-FDTL identifika fatin hamutuk 27, maibé Brigadeiru Filomeno Paixão la sita detalle. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Komandante PNTL Munisípiu Ermera, Natércia Martins hateten, durante konsolidasaun to'o kampaña eleitorál, PNTL Munisípiu Ermera rejistu krime infrasaun rua, maibé la prejudika servisu seguransa. Krime infrasaun rua ne'e mak hanesan militante husi partidu balun hatún bandeira partidu seluk, no militante husi partidu balu tuda kareta líder AMP iha suku Urahou, área Haufu, ne'ebé rezulta vidru kareta rahun. Aleinde ne'e, iha mós krime infrasaun ba lei Kódigu Estrada, hanesan lori motór la uza kapasete, militante husi partidu balu tabele iha kareta lolon, kareta tula ema liu kapasidade, inklui kontra orden autoridade. PNTL Munisípiu Ermera mós rejistu asidente tráfiku ida iha kampaña koligasaun AMP ne'ebé hala'o iha Gleno. Maske nune'e la prejudika servisu seguransa Munisípiu Ermera, tanba seidauk rejistu krime boot. Iha tempu konsolidasaun ninian mak akontese krime rua. Ida akontese iha Urahou. Urahou hasai, losu sai símbolu partidu ninian. I ida akontese iha Letefoho, iha área suku Haupu ninian, maibé área ne'e konta hanesan remotas, akontese tuda ba iha líder partidu polítiku AMP ninia kareta ida, hetan vidru rahun. Maibé akontesimentu rua ne'e, kazu rua ne'e ita rejistu hotu. Ita buka suspeitu, to'o agora buka tuir hela informasaun atu deskobre suspeitu mak seidauk hetan, maibé kazu ita rejista. Antes ne'e, liuhusi programa Grande Entrevista GMN TV, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Júlio da Costa Hornai, relata situasaun jerál kampaña eleitorál durante loron sia, seidauk iha relatóriu ruma husi munisípiu sira kona-ba krime grave, tanba hetan seguransa másimu husi PNTL no Forsa Armada. Carmelita Isaac, Lamberto da Silva, GMN. Ministru Administrasaun Estatál Valentim Ximenes husu komunidade atu bainhira bá vota tenke lori kartaun eleitorál, la'ós uza deklarasaun mudansa rezidénsia. Valentim Ximenes husu liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Caicoli, Dili. Konferénsia imprensa ne'e ho objetivu atu klarifika ba públiku kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha baze katak komunidade sira lori deklarasaun rezidénsia bá vota. Tanba ne'e nia dehan informasaun ne'e la loos. Agora iha kraik, la'o informasaun ne'ebé ladún di'ak pasa iha ita-nia sidadaun eleitór sira-nia leet kona-ba oinsá mak atu utiliza deklarasaun de rezidénsia ne'ebé mak emite husi entidade públika, inkluindu xefe suku sira, atu fó ba sidadaun eleitór sira hodi muda sira-nia rezidénsia. Informasaun ne'ebé mak ha'u simu husi kraik katak ema balun fó fali hanoin katak sidadaun eleitór sira bele lori deklarasaun ba sentru de votasaun atu bá vota. Agora ne'e ha'u hakarak klarifika, atu informa ba sidadaun eleitór sira hotu-hotu iha Timor laran tomak. Primeiru, tenke lori kartaun eleitór atualizadu, iha resenseamentu ida-ne'e, kaer ne'ebé mak iha nanis ona, atu bá vota iha sentru de votasaun. Rua, sidadaun eleitór sira ne'ebé mak simu tiha ona deklarasaun husi entidade públika, maibé la bá aprezenta iha STAE atu hetan kartaun foun iha suku foun, ka rezidénsia foun, sei la autorizadu atu bá vota iha sentru de votasaun iha sira-nia área jeográfika. Antes ne'e, Vise-Prezidente Duarte Tilman hateten, regras la eziste sidadaun lori deklarasaun ruma bá vota. Nia dehan, deklarasaun ne'ebé distribui husi Ministériu Administrasaun Estatál atu fasilita eleitores halo resenseamentu hodi muda rezidénsia, atu fasilita eleitores vota tuir rezidénsia besik sentru votasaun. Regra hatete dehan katak fó deklarasaun husi xefe suku, ka dekanu sira, ka iha universidade, atu fasilita eleitores sira ne'ebé mak idade iha ona ne'e atu bá halo resenseamentu para muda sira-nia rezidénsia, hodi fasilita iha loron eleisaun ne'e sira vota tuir rezidénsia ka ou vota tuir área jeográfika ne'ebé maka sira rezide ka ou sira hela. La'ós atu kaer deklarasaun ne'e bá halo tiha kartaun eleitorál, depois la vota tuir kartaun eleitorál ninian, maibé vota tuir deklarasaun ne'ebé mak iha. Ne'e husu ba estudante sira, ka populasaun ne'ebé maka kaer deklarasaun, ka rona informasaun ne'e, informasaun ne'e la loos. Nune'e mós, Diretór Jerál STAE, Acelino Manuel Branco, afirma, Ministériu Administrasaun Estatál fahe deklarasaun rezidénsia la'ós atu lori bá vota, maibé deklarasaun ne'e atu fasilita sidadaun hodi muda rezidénsia tuir área jeográfika ne'ebé hela besik sentru votasaun. Ita-nia esforsu tomak liuhusi mekanizmu ida-ne'e para atu bele garante ita-nia sidadaun eleitór sira-nia partisipasaun iha eleisaun ne'e ho másimu. Tanba ida-ne'e maka esforsu governu ninian, oinsá atu bele kria tan mekanizmu ida lori fó tan posibilidades lori hetan deklarasaun ida-ne'e la'ós de'it através de xefe de suku sira, tuir lei ne'ebé maka eziste iha altura ne'ebá, maibé loke dalan tan ba iha entidades públikas sira seluk. Deklarasaun rezidénsia ne'ebé distribui husi Ministériu Administrasaun Estatál, imprime husi Gráfika Nasionál, no oras ne'e iha ona autoridade lokál, estudante no mós eleitór sira-nia liman. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN. Kondisaun estrada liga ba postu administrativu Ermera Vila ba postu Letefoho no Atsabe grave. Situasaun ne'e difikulta komunidade asesu ba merkadu hodi fa'an sira-nia produtu. kondisaun estrada liga postu administrativu Ermera Vila to'o postu administrativu Letefoho no Atsabe, munisípiu Ermera, grave hodi difikulta movimentu transporte públiku husi postu rua ne'e mai kapitál, no mós difikulta transporta produtu lokál komunidade nian asesu ba merkadu. Tuir komunidade postu administrativu Letefoho, Luis Salsinha katak, estrada liga munisípiu to'o postu rua ne'e iha tempu okupasaun Indonézia sei di'ak, maibé hafoin Timor-Leste ukun an, empreza ne'ebé hetan fiar husi governu ba hadi'a hasai hotu fatuk ne'ebé satan netik estrada. Ikus mai estrada ne'e kuak no sai grave. Iha tempu Indonézia nian, iha ne'e ne'e dalan ne'e ne'e iha pengerasan. Pengerasan, la loos alkatraun. Pengerasan tau fatuk, ne'e tempu Indonézia nia servisu. Maibé iha kompañia balun maka iha ita ukun an ne'e. Sira mai hadi'a dalan ne'e, fatuk ne'ebé maka uluk Indonézia tau ne'e, suru sai tiha fali. Suru sai tiha fali, i depois dehan fakar rai-henek, fakar rai-henek, rai-henek ne'ebé mós kualidade la di'ak. Entaun rai ne'e sai hanesan ne'e. Ami husu ba governu atu bele tau matan ba ami-nia dalan ne'e, tan ami ne'e ne'e ko'alia bibi-biik dalan ida ne'e ne'e, dalan ne'e maka bá to'o, nia bele tembus bá to'o Suai ne'ebá. Se karik maka aban-bainrua mak governu la tau matan, dehan ona, ami povu ki'ik ne'e ne'e, rona dehan sira pipeline atu mai iha Suai ne'ebá. Dalan husi be ne'e Ainaro nian de'it ka, keta mós bele liu husi ne'e. Luis Salsinha husu ba governu atu fó atensaun ba sira-nia preokupasaun, liuliu estrada, basá povu Letefoho no Atsabe, maioria moris iha vida agrikultór. Ba preokupasaun ne'e, administradór postu Atsabe, Manuel de Araújo, rekoñese katak governu sempre fó atensaun ba estrada ne'e, bainhira presiza urjente atu taka kuak, maibé tempu udan kontinua aat. Estrada aat husi Simpang Tiga Gleno mai to'o Atsabe, situasaun kondisaun dalan hanesan duni, i difikulta ita-nia komunidade ne'ebé maka prodús produtu lokál atu bá fa'an iha munisípiu to'o nasionál, araska la di'ak. Ukun an ne'e hadi'a duni, maibé to'o tempu udan aat, tempu bailoron fali dalan kuak-kuak, kompañia taka tiha la aban mai, to'o tempu udan kuak nafatin. Sin, to'o maneira saida maka ita-boot halo hodi rezolve situasaun ne'e, hodi nune'e ita-nia povu bele asesu ba merkadu nasionál? Ami motiva nafatin komunidade, dalan kuak iha uma oin, iha fatin ne'ebé mak dalan aat ne'e, hadi'a nafatin hodi transporte bá mai ne'e di'ak, se lae ne'e ita araska atu bá to'o Dili, hodi fa'an ita-nia sasán iha nasionál ne'ebá, kapitál ne'ebá. Maske kondisaun estrada ne'e kontinua aat, maibé komunidade ho aten-brani movimenta bá mai ho transporte públiku. Produtu lokál ne'ebé komunidade postu rua ne'e prodús mak hanesan modo-tahan, repollu, koto, ervilla no seluk tan. Maia Gusmão, Hélio Gaio, GMN. Veteranus Austrália deklara prontu hamriik hamutuk ho veteranus Timor-Leste hodi rezolve fronteira marítima entre nasaun rua. Lia hirak ne'e hato'o husi veteranus Austrália Michael Stone hanesan mós koordenadór Timor Awaken, hafoin ekipa ne'e hala'o vizita ba semitériu Santa Cruz Dili. Veteranus Austrália konsidera veteranus Timor-Leste sai inspiradór liuhusi istória luta ba libertasaun. Importante loos, ami mai iha ne'e Timor-Leste atu buka hatene istória no hetan inspirasaun liuhusi istória ne'ebé úniku loos iha Timor-Leste, liuhusi povu Timor-Leste, liuliu asuwa'in Timor-Leste. Veteranus iha Austrália barak tebetebes. Veteranus hotu ne'ebé ha'u ko'alia, veteranus hotu ne'ebé mai iha ne'e liuhusi programa Timor Awakening, ne'ebé hakbesik no halo amizade kapás tebetebes ho veteranus Timor-Leste. Veteranus hotu ne'ebé hatene kona-ba istória ida-ne'e, apoiu 100% povu Timor-Leste nia direitu. Hanesan iha, kuandu ami halo ami-nia servisu iha militár nia laran, ami iha prinsípius ne'ebé ita labele book. Buat ida mak justisa, buat ida maka ita tenke defende ema ne'ebé kbiit la iha. I ita tenke buka hanesan dalan ida ne'ebé fair duni. I kona-ba asuntu ne'e, hanesan ha'u foin hatete, ami laran triste katak informasaun ne'e foin mak hanesan tinan balu nia laran, ami hatene klaru saida mak verdade husi tempu pasadu. I buat ne'e ba ami metin mutin. Ne'e klaru, rekursus iha Tasi Timor, hanesan lei internasionál Timor-Leste nian, i ami sei kontinua apoiu másimu povu Timor-Leste no veteranus Timor-Leste, to'o pontu ida ne'ebé rezultadu iha, ne'ebé fair duni. I husi ami-nia pozisaun atu ka duras ba ne'ebé, ne'e buat teknikál, naran katak rekursus Timor-Leste duni, i saida mak dalan ba rekursus ne'e mak Timor-Leste nian, i ami apoiu de'it povu no veteranus Timor-Leste hodi hetan rezultadu ida-ne'e. Durante estadia iha Timor-Leste, delegasaun veteranus Austrália halo vizita ba fatin istóriku sira iha munisípiu Likisá, Pousada Balibo Maliana no semitériu Santa Cruz Dili. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Diretór Klínika Bairru Pité, doutór Daniel Murphy hateten, klínika ne'e sei mantein pozisaun sai klínika privadu no garante sei hetan apoiu orsamentu husi doadores. Klínika Bairru Pité loke iha tinan 1999 hodi fó tratamentu ba pasiente ho moras oioin. Tanba ne'e, doutór Daniel garante katak klínika ne'e sei hetan apoiu fasilidade saúde no orsamentu balun husi nasaun Koreia, Austrália, Japaun no Portugal. Bainhira klínika ne'e enfrenta krize finanseiru iha fulan hirak liubá, Movimentu Solidariedade Salva Klínika ne'e hala'o asaun solidariedade no konsege hetan liuhusi kaixa kontribuisaun ho totál orsamentu dolar amerikanu 20.000. Hetan ajuda kompañias privadus, um pouco de governo, e depois de pessoas e de timorenses em Inglaterra, em Portugal, então América, em la internet, então, mas kuantidades ki'ik, balu dehan ha'u moris ke mate Klínika Bairru Pité. Tanba desde 99 sira fiar. Ketak, ketak. Tuir governu nia programa, mas aumenta tan kuandu nesesita. Se haree problema boot, ami koko took haree se bele. Maibé tuir Daniel, orsamentu hirak ne'e seidauk sufisiente tanba vensimentu ba funsionáriu iha fulan rua liubá seidauk selu. Iha parte seluk, Vise-Ministru Saúde Luis Maria Lobato hateten, governu apoiu Klínika Bairru Pité iha parte téknika, liuliu oferese profisionais saúde atu fasilita hodi halo konsulta ba pasiente sira. Kona-ba orsamentu, Luis Lobato dehan, ne'e responsabilidade klínika ne'e liuhusi ninia organizasaun sira. Klínika Bairru Pité uluk kuandu akontese problema finansiamentu, ha'u rasik bá vizita. I na realidade, iha problema internu entre fundasaun ho médiku sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Iha mensajen ida klaru, katak la iha transparénsia kona-ba utilizasaun orsamentu. I ha'u bá iha ne'ebá ha'u hatete katak klínika ne'e importante, tanba atende pasiente barak, 200 ou 300 loron-loron. Portantu, kabe ba sira, kabe ba fundasaun ho diretór iha klínika ne'e rasik, atu bele tuur hamutuk para atu buka solusaun. Klínika ne'e labele taka. Oras ne'e daudaun, pesoál saúde ne'ebé hala'o atendimentu iha Klínika Bairru Pité hamutuk 83 ho voluntariamente. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN. Hahú husi fulan Janeiru to'o Marsu, moras diarreia no respiratóriu aas iha Hospital Referénsia Maubisse. Tuir dadus husi Hospital Referál Maubisse, husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, moras diarreia no respiratóriu rejista aas liu iha ospitál ne'e, kauza husi rai-rahun. Maske parte Autoridade Asisténsia Klínika la sita detalle kona-ba dadus ne'e, maibé dadus ne'e hatudu katak maioria mai husi labarik ho idade tinan 5 mai kraik, ne'ebé tenke baixa iha Hospital Referál Maubisse hodi hetan tratamentu intensivu. Aleinde moras diarreia no respiratóriu, Hospital Referál ne'e rejista mós tuberkuloze ho nia persentajen aas. Moras durante fulan tolu nia laran, husi Janeiru mai to'o Janeiru, Fevereiru, Marsu, iha rejistu ne'e aas liu, i realidade mós nune'e duni aas liu mak moras sira respirasaun, ita bolu naran bronkopneumonia, ho moras sira diarreia. Bazeia ba design ospitál ne'e, ne'e mak ohin ha'u hatete kama sira, design ospitál ne'e ba 24 kama. Agora, foin daudauk fulan tolu ne'e mak liu tiha husi ne'e, maibé hetan emprestu husi Ospitál Baucau, fó versu 6 mai apoiu tan ami. Ne'ebé mezmu ke husi fulan tolu ne'e mai ema barak tebetebes liu tiha ne'e, bele ajuda i bele uza. Hospital Referral Maubisse oras ne'e enfrenta difikuldade, liuliu sala ne'ebé ho kapasidade ki'ik labele akumula ba pasiente barak atu baixa. Durante ne'e Hospital Referral ne'e simu pasiente husi munisípiu tolu, mak hanesan Manufahi, Ainaro no Aileu. Hospital Referral Maubisse iha espesialista pediatria, internista, sirurjia no espesialista obstetra. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Benefisiáriu 300 resin husi postu administrativu Maubisse Vila, munisípiu Ainaro, simu Bolsa da Mãe. Benefisiáriu hirak ne'e preenxe duni kritéria no iha direitu ba Bolsa da Mãe, tanba maioria mesak família vulneravel kbiit-laek, inklui funsionáriu ne'ebé ho saláriu ki'ik. Projetu Bolsa da Mãe ne'ebé oferese husi Ministériu Solidariedade Sosiál oferese ba estudante ho idade 17 mai kraik. Projetu ne'e bele benefisia oan na'in-tolu husi kada família. Ami selu Bolsa da Mãe ba segunda faze nian. Segunda faze nian iha Maubisse ne'e hamutuk 328 benefisiáriu. Iha ne'e ami fahe osan ida-ne'e ba família vulneravel. Família vulneravel katak iha ne'e ba benefisiáriu sira ne'ebé maka hanesan ema kbiit-laek. Uluk iha 2000 liubá, 2010 liubá, buat ne'e bolu naran katak Bolsa da Mãe, maibé ba família kbiit-laek de'it. Mas agora tuir fali mai, hanesan be muda sistema foun. Entaun iha ne'ebá ami-nia sistema baze de dados foun. Entaun nia komesa fali, halo fali família vulneravel. Naran ida Bolsa da Mãe nafatin, maibé tama família vulneravel. Tanba iha ne'ebá, ema ne'ebé maka, família ne'ebé maka nia oan ne'e barak, atu la taka dalan ba atu ema funsionáriu. Autoridade Postu Administrativu Maubisse Vila, Wilson Nívio Mendonça hateten, prosesu atu fó osan ba benefisiáriu sira fasilita husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste no autoridade suku fasilita de'it deklarasaun rezidénsia. Bolsa da Mãe ne'e ba ema sira ne'ebé kbiit-laek. Ba ema sira ne'ebé balun inan mate ou aman mate ona, sira-nia forsa ne'e la to'o para bele hola netik hanesan livru, hahán ba labarik sira, entaun husi MSS rasik maka fasilita ami hatama hanesan relatóriu ba labarik sira-ne'e hotu, depois iha kritéria ida rua ne'ebé ke hatama ba sira, depois prosesu, depois sira mai halo pagamentu. Agora, Bolsa da Mãe ne'e rasik mós la taka dalan ba funsionáriu sira ne'ebé oan barak. Katak funsionáriu ne'ebé iha balun feen mak servisu, balun la'en mak servisu, maibé sira-nia saláriu ne'e ita haree katak mínimu tebetebes, la to'o para bele responde sira-nia oan barak ninia nesesidade, eskola, buat sira-ne'e. Entaun iha ne'ebá iha mós oportunidade ba sira. Programa Bolsa da Mãe, úniku programa ne'ebé kontribui ba redusaun pobreza Timor-Leste, ho nia alvu ba família vulneravel hanesan feto faluk, oan kiak, kbiit-laek no la iha rendimentu ne'ebé sufisiente atu suporta oan ba eskola. To'o Outubru tinan 2017, dadus Ministériu Solidariedade Sosiál hatudu katak, iha família hamutuk 50.000 resin iha territóriu tomak maka asesu ba subsídiu ne'e. Governu implementa programa ne'e dezde tinan 2008, liuhusi Dekretu-Lei númeru 28/2012. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Kandidatu traballadór timoroan hamutuk 619, tuir ezame fíziku iha Sentru Formasaun Polísia Comoro antes ba servisu iha Koreia. Ezame fíziku ne'e hala'o durante loron rua, hahú kinta loron 19 to'o sesta loron 20 fulan ne'e, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, Nívio Magalhães, mak halo abertura ba ezame ne'ebé lidera husi instrutores PNTL hamutuk na'in 20. Kandidatu traballadores hirak-ne'e liu ona ezame eskrita no ezame médiku, maibé Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, Nívio Magalhães, deside hala'o tan teste fíziku atu nune'e selesaun ne'e ho justu no hetan duni ema ne'ebé prontu duni atu halo servisu iha ema nia rai. Razaun prinsipál husi ezame ne'e tanba SEJT identifika traballadores balun iha Koreia kondisaun fíziku ladún di'ak no abandona servisu. Nívio Magalhães hateten, ezame fíziku ne'e la'ós taka falta ka formalitas, maibé transparente no bainhira iha teste fíziku kandidatu balun la pasa, sei hein oportunidade iha tempu tuirmai. Solusaun ida mak ne'e, katak sira ne'ebé atu bá tenke tuir mós teste ba sira-nia fíziku. I ida-ne'e mak ita halo ohin ba kandidatu 619, ne'ebé iha tempu badak sira-ne'e mós sei bá iha Koreia. Iha fatin hanesan, Komandante Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, Superintendente Arquimino Ramos hateten, Polísia Sentru Formasaun fó teste fíziku ba kandidatu Koreia do Sul, tanba bazeia ba pedidu husi Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, Nívio Magalhães. Teste fíziku ne'ebé instrutór sira husi Sentru Formasaun uza mak hanesan, push-up dala 15, halai hale'u kampu futeból dala 8 ho durasaun minutu 10. Kritériu ne'ebé ami tau ne'e la hanesan ho kandidatu polísia sira, ne'e. Ne'ebé ezame fíziku ne'e ba flexões, push-up ne'e iha 15 de'it. La hanesan ho ezame polísia ne'e todan liu. Se halai mós ami redús husi halai, ne'e. Iha 10 minutu sira halai iha kampu ne'e, para sira bele halo oito vezes. Oito vezes iha kampu ne'ebé prepara daudaun. Kona-ba teste fíziku seluk, hanesan Nani Tasi, Arquimino Ramos sei kontaktu ho Komandu Jerál PNTL, hodi deside atu bele hetan autorizasaun hodi fó kompeténsia ba Unidade Polísia Marítima atu fó teste ba traballadór hirak-ne'e. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, oras ne'e daudaun, traballadores timoroan hamutuk 479 maka abandona sira-nia servisu iha Koreia do Sul. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Xefe Suku Maubisse Vila, Wilson Nívio Mendonça, preokupa ho prezensa negosiante xinés iha merkadu Maubisse Vila ne'ebé fa'an fehuk roupa inklui produtu lokál seluk. Wilson Nívio Mendonça hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho prezensa negosiante xineza ne'ebé fa'an produtu lokál, hanesan fehuk roupa no liis ne'ebé komunidade sira fa'an. Wilson konsidera situasaun ne'e taka dalan ba negosiante timoroan atu bele fa'an sira-nia produtu. Tanba ne'e nia husu ba governu foun atu tau matan ba kestaun sériu ne'e. Governu haruka dehan katak xineza, buat sira-ne'e, sira-ne'e só bele mai fa'an de'it sasán ida ne'ebé grosir. Atu nune'e komunidade ne'e hola fali bele fa'an fali. Mas realidade sira mai agora ne'e sira fa'an to'o tiha hotu fehuk roupa, fa'an to'o tiha liis. Entaun sira taka ona dalan ba komunidade. Alguma vez ami autoridade foti asaun ruma hodi cek ba sira-nia vistu, buat sira-ne'e hotu, mas balun ho vistu de traballu, bainhira sira tun ba Dili, semana ida de'it sira hetan tiha ona vistu de traballu. Viza de turizmu, turista ne'e sai hetan tiha ona ne'e. Depois sira-nia iha tiha ona lisensa ba negósiu. Entaun, ita haree katak wainhira persaingan ida-ne'e ne'e semakin ketat, entaun komunidade sira ne'ebé hela iha merkadu ne'e ne'e haree katak sira-nia sasán la folin, ikus liu sira fó ona sira-nia fatin ba xineza aluga. Entaun se ita hein beibeik kondisaun ida-ne'e nune'e beibeik maka ita sei sai nafatin atan ba be ema estranjeiru sira. Ami kontrola. Alguma vez ami informa buat ida-ne'e to'o ba MCA. Maibé wainhira ami haruka taka tiha sira-ne'e hotu informa ba MCA. Depois sira bá iha Dili, la hatene sira trata oinsá, sira bele hetan fila fali vistu de traballu, hetan mós lisensa de negósiu. Agora, alguma vez ami halo hela, ami-nia kbiit ne'e ami sente katak ladún to'o, tanba fasilita hela husi leten, husi governu. Entaun ami atu halo saida? Negosiante Amélia Pereira Menezes hateten, prezensa negosiante xineza iha sira-nia suku halo sira-nia sasán la folin tanba komunidade prefere liu sosa sasán husi Xina ne'ebé ho folin baratu. Xina mai tuur tiha ami-nia fatin, fehuk roupa mós, sabraka mós Xina fa'an tiha hotu, ami moris ba ne'ebé? Ami povu nia moris mak ida-ne'e. Xina fa'an ninian mak be roupa, fa'an mak buat hotu-hotu be Xina ninian. Ida ne'ebé ke ami-nian Xina fa'an tiha hotu, Xina taka tiha dalan mai ami, ami buka ami-nia moris ba ne'ebé. Aleinde preokupa ho prezensa xineza, xefe suku Maubisse Vila mós preokupa ho kampu ne'ebé uza ba merkadu ho nia kapasidade kloot, no labele akumula komunidade husi postu administrativu ne'e atu bele fa'an sira-nia produtu no dala ruma halo komunidade sira tenke fa'an iha estrada laran. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, Nívio Magalhães, promete atu implementa polítika ida espesífiku hodi identifika negosiante estranjeiru ne'ebé fa'an produtu hirak ne'ebé timoroan sira bele fa'an, inklui sei haruka fila traballadór estranjeiru ne'ebé halo servisu hirak ne'ebé tuir loloos timoroan bele halo. Felicita Borges, Joanico Pinto, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e ninian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.